Roj baş embazênê. Roj baş mamoste. Ewro di embazî ma yî neweyî estê. Heya mamoste, Nûdem û Welat embazî ma yî û ewro mêmanî ma yî. Baş o, şima xêr ameyî Nûdem û Welat. Nameyê mi Payîz o û ez Çewlig ra ya. Gelo şima kamca ra yê? Mamoste, ez Duhok ra ya. Ez zî Dêrsim ra ya mamoste. Baş o, şima reyna xêr ameyê. Embazênê, ma do ewro kayê rojî hewteyî kay bikerê. Wa, ma do rojanê hewteyî bimusî mamoste. Eya, ma rojanê hewteyî musenê. Şima zanenê hewteyêkî de çend rojî estê? Hewt rojî estê mamoste. Hewt rojî bêrî têhet benê çi? Hewt rojî bêrî têhet benî yew hewte mamoste. Baş o, rojêk senî dest pêkena û qedîyena? Ma serê sibeyî hewnê ra wirzîyenê, roje dest pêkena. Û ma şewi rakewenê, roje qedîyena. Şima raşt vanê. La ma eşkenê vajê wexto ke roj akewena, rojêka newe dest pêkena. Wina ney? Heya mamoste. Haydê, o wext bêrê ma pîya rakewê. Û dima ra hewnî ra wirzîyê û rojanê hewteyî bihûmarê. Nika ma heme rakewê. Roje akewta û ma heşar bîyê. Gelo kamcîn roj a? Dişeme! Eya, roja hewteyî ya yewine dişeme ya. Roja dişemeyî de se beno? Hewte dest pêkeno mamoste. Betlane qedîyeno mamoste. Yew zî dibistan dest pêkena. Kar û may û pîyê ma zî dest pêkeno. Eya, şima pêro zî raşt vat. Baş o. Bîyê şewe, ma reyna rakewtê. Reyna roj akewt. Gelo kamcîn roj a? Sêşeme! Eya, dişemî ra dima sêşeme yeno. Reyna hewnê ma ame û ma rakewtê. Helbet reyna roj akewena. Sêşeme qedîyeno û... Çarşeme! Eya, çarşeme yo. Reyna rakewê. Reyna roj akewt û heme ca roşn bîyê. Nika kamcîn roj a? Pancşeme! Haydê, şew weş. Hewnê mi ame. Errik, roj akewena. Hayo rojêko newe. Kamcîn roj a gelo? Îne! Eya, roja îne ame. Hayo reyna hewnê ma ame. Roj akewena, roj vejîyena. Rawirzê. Gelo kamcîn roj a? Şeme! Eya, ma ameyî roja şemeyî. Betlane dest pêkeno. Raşt o, roja şemeyî roja betlaneyî ya. Eya mamoste, roja şemeyî roja betlaneyî ya. Û ma vejîyenê teber şinê parki, xwu rê kay kenê û gêrenê. Eya, ma mirdîya xwu kay kerd, ma gêrayî û hewnê ma ame, ma rakewtê. Haydê, nika hewnî ra wirzîyê. Gelo na kamcîn roj a? Yewşeme! Gelo roja yewşemeyî roja çi ya? Roja peynîya hewteyî ya mamoste. Yanî rojê ma qedîyayê. Haydî bêrê ma pîya rojanê hewteyî sere ra bihûmarê. Dişeme, sêşeme, çarşeme, pancşeme, îne, şeme, yewşeme. Embazênê, Gelo ewro kamcîn roj a? Ma vizêrî se kerd? Vizêrî ma parke de bî. Ma Nûdeme û Welatî de kay kerd. Ma park de bî, betlane bî. Yanî kancîn rojî bî? Eya, vizêrî yewşeme bî. Eya, vizêrî, yanî rojêk verî yewşeme bî. Ewro kamcîn roj a, Xoser? Rehet o, ewro zî beno dişeme. Eya, ewro zî, yanî nika dişeme yo. Vizêrî yewşeme bi, ewro zî dişeme yo. Baş o, siba çi yo? Sêşeme. Raşt o, siba, yanî rojêk ra dima sêşeme yo. Bêrê ma teqwîmê xo ra biewnê. Yanî siba 21ê Adar o, mamoste. Yanî siba Newroz a. Eya, siba 21ê Adarê 2023 ya û roja sêşemeyî ya û helbet Newroz a. Haydê bêrênê ma pîya deyîra Newroze vajê. Dima yeno sêşeme, dima, dima çarşeme, dimayê çarşemeyî, dimayê çarşemeyî. Her tim yeno pancşeme, dimayê pancşemeyî. Yeno roja înê û nêyê rojê hewteyî.